Избавшую нас от клятвы, Владычицу мира, Ти пасим, от Твоих Боже, благовестие милости Твоей молим Тися, услыши и помилуй. Еще молимся о великом господине отце нашем, святейшем патриархе Кирилле и о экзархе и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Павле и всей во Христе братии нашей. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех, воинстве и народе ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Еще молимся о братиях наших, священницех, священномонасех и о всем во Христе братстве нашем. Еще молимся за всю братию нашу и за вся христиан. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны. Милостивый и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. О Пресвятей Владычице нашей Богородице, во умилении душ и сердец помолимся. Царице моя преблагая, надежда моя. Христе, приятелище сирых и странных предстательнице, скорбящих радосте, обидимых покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь, помози мне, яко немощну, окорми мя, яко странна, обиду мою веси, разреши ту, яко волиши, яко имам иные помощи разве Тебе, не иные предстательницы, не благия утешительницы, токмо к Тебе, Богомати, яко да сохраниши нас и покрыеши во веки веков. Аминь. Милостив еси, пребопорочная отроковице, оставь града и Бога спасаемому граду Минску милость показать. Просвети нас, грешных, сиянием Своим, яви яко присно силу Свою. Спаси нас предстательством Своим и избави от навет вражих. Тя бо необоримую, степа едину надежду Благословение Господне на вас, Того благодать и человеколюбие, всегда, ныне и присно, и во веки веков.